าถาอาราธนามีดหมอหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ เป็นเมตตามหานิยม และใช้เสกใส่อาวุธ ปราบสิ่งชั่วร้ายอัปมงคลต่างๆ ตั้งนะโมสามจบแล้วสวดพระคาถาดังนี้ Sakkassa vajirāvudhaṃ, Vessuvaṇṇassa gadāvudhaṃ, Yamanassa nayanāvudhaṃ, Āḷavakassa dhujāvudhaṃ, Narayassa cakrāvudhaṃ, pañca āvudhānaṃ, etesaṃ ānubhāvena ca āvudhā bhaggabhaggā vicuṇṇaṃ vicuṇṇalomaṃ, māmena buddhasanti, gaccha amumhi, okāse tiṭṭhāhi. สาธุ